Ról an Mhúinteora. Bíonn Mhúinteoirí an scoil ag teanga le Mhúinteoirí áitiúla eile i dtaca le hábhar dílis atá ag teacht le canúns na háite a chruthú. Bhí deise na rialta ag gasú na scoile páirt a chhlacha i gníomhaíochtaí cultúrtha trí bheán na Gaeilge, mar shampla, óránaíocht ar an seanós, damhsa Gaelach, damhsa ar an seanós agus scéalaíocht. Ghlac an scoil aine páirt in imeachtaí ar nós an éileascoil chrámaíochta, comórtas Chumann na Monscoil agus comórtas Chaoilinn. Dintear iarracht a gcónaí a chinntiú go bhfuil Gaeilge ag aon chuairteoir rialta seach churriculum. Iarratar i gcónaí ar aon eagraíocht duine le Gaeilge a chur ar fáil, mar shampla le linn seachtain na mata nó seachtain na hólaíochta. Agus nuair bhíonn na turais scoile ar siúl ag deireadh na scoilbhliana, iarratar i gcónaí ar an ggólacht nó ar an eagraíocht duine le Gaeilge a chur ar fáil. Tá nás TEANGA agus chultúrtha bunaithe le bunscoilní agus le hiúrhain scoilní áitiúla a aimíonn trí bheán na Gaeilge. Mar shampla, eagraítear céilí na bealtaine le bunscoilní an cheantar. Tugtar deisinaí go na háardhaingeaní freastal ar cheardlíne a bhíonn eagraithe ag na hiúrhain scoilní, le linn seachtain na hólaíochta agus seachtain na mata.